ri xikwembu xa we xikulu va fanele va ku vona hi maxelo mo biha. Va ku ta timbeyambeya u ta rila u yimbela risimu u pfuka nampundzu va ku leyi a nge heti ntirhweni mundzuku va ku vona u ta. Ku na vanhu van'wana vo tlhontlha hi vomu va la ta vona ku n'oka ka wena. A worship tabernacle hi dyondzisa vanhu ku na loko maxelo ma nga pfumeli, na loko vanhu se va concludile va ku mi ta n'wi vona malumani a nge pfuki, mi ta vona mani a nge swi koti. U ku mfundhisi wa mina va ni dyondzise ku na loko maxelo ma nga pfumeli, loko swi lava jasi mbala, loko swi lava mabutsi hluvula tintangu mbala mabutsi, loko swi lava ti-hand gloves mbala ti-hand gloves, loko swi lava xidloko enhlokweni mbala hambi u nga mbalanga ku saseka mara a va ku vone u humelela. Loko a hi ya hi ku nyenyela a hi ta va hi tshikile hinkwerhu ka hina. Mhani un'wana siku rin'wana ve ri n'wana wa yena loko va ha ri ntsanana a ha ri ntsanana n'wana loyi va fambile va ya kukeni ka mati. Loko va vuya va twa makhelwane va ku yindlo ya tshwa. Vanhu va tiko va tima ndzilo va ri handle mara mhani wa n'wana a ku loyi a nga ndzeni i n'wana wa mina. Loko va chela mati va ri handle mhani yi teka nkumba yi wu hoxa matini yi mbala nkumba yi nghena ndzilweni. Vatiko va nkoka va ku nga ngheni a ku loyi a nga la ndzeni i n'wana wa mina. Mhani loko a nghena nkumba wuwa a teka nkumba a phutsela n'wana. Loko a huma na n'wana a kha a tumberile ndzilo wu hisa mhani. Mhani a huma na n'wana hlayisekile. Loko n'wana a kula tichomi ti n'wi byela ti ku a nge vi mhani wa wena luya wo tshwa hi ndzilo, a nge vi mhani wa wena luya. Xi va brilliant a xikolweni xi ya ku graduateni xi rhamba maxaka laman'wana xi tshika mhani because mhani a va tshwe hi ndzilo. Se mhani van'wana va ku u nga vileli hambi n'wana a nga ku rhambanga yana ka graduation ya n'wana. Se mhani loko yi humelela n'wana kwata a ku tichomi ta mina ti tata vona wansati loyi aka graduation ya mina fana nga tanga mhani loyi. Ivi mhani a n'wi tshika. Loko a fika program director a endla mistake a ku hi nga se heta hi kombela mhani mi va na rito. Mhani a ku Rose n'wananga loko u ni vona ni ri so wena u ti vona u ri so. Maxelo a ma nga pfumeli, weather a yi nga pfumeli. Loko ni vuya matini n'wananga papa wena va hi siyile hi ri 2 va ye kwalomo ni vona yindlo yi tshwa. Vanhu va tiko va chela mati va ri kule because leswi nga ndzeni a swi va khumbi. Mara mina ni teka nkumba n'wana wa mina ni ti funengeta. Loko ni fika ndzeni nkumba wu suka ka mina ni rhona wena. Loko a ku tshwe mina mara n'wana wa mina hlayiseka. Loko u ti vona u saseke so ni vona ni nyaka pfale so a swi fanele swi ri vice versa. A ku fanele ku tshwe wena mina ni ri handle ni ri kahle ni nghene weather yi nga pfumeli mara ni endlela ku siku rin'wana va munhu wa kahle. A ni ku byeli ku wena n'wana nga ni amukeli because ni tshwe hi ndzilo. Ni ku tivisa ku why u ni vona ni tshwile. Mikondo ya mina yi nga swi koti ku mbala ntango, titiho ta mina ti nga languteki, u ta nomo a nga ku a wa ha ri kahle. A ku fanele ku tshwe wena n'wana wa mina mara ku tshwe mina ni endlela ku wena u va munhu wa kahle. Mhani loyi a byela n'wana wa yena ku n'wananga i vanhu va ku xisaka, mina hi mina ni nga riska maxelo ni ku wena hanya mina ni va so. Nkarhi wun'wana evuton'wini bya wena leswi swi endlaka lava va nga tlhelo ka wena a va ku twisisi. Va ku khwenu ta va ka tshike khale a wu fanele u raha khale u ku maxelo lama ma twisisiwa hi mina. U nge swi twisisi ku fana na mina leswi nga ndzeni swi khumba mina. Ivi n'wana luya a rila a khidzama a ku i van'wana a va ni byeletela va ku phela mhani wa wena wa ku nyumisa xikarhi ka vanhu. Swa nyumisa namuntlha mara u ku pfune tolo. Hikwalaho Yesu a ti ri ni rhwale vudyoho ni nga ri mudyohi leswaku n'wina mi pfumala swidyoho mara mina ni vitaniwa mudyohi. Ni fe ku wena u nga hafi, mina ni pfumele ku vambiwa ku wena u nga ha vambili. A ho cincana swilo leswi. U tshame laha n'wana mhani maxelo a ma pfumeli ene vanghana va wena va busy no ku kucetela swo biha. Family ya ka n'wina yi ku kucetela swo biha. Yingisela ni ku byela n'wana wa mina, for you to survive i ku na loko yi vona weather le ntirhweni u yi vona salary advice u ku ni hakela vana xikolweni that's why ni sala ni nga ri na nchumu.
ni nyuma no yima mahlweni ka kereke na envelope ku a yi languteki i maxelo lama u nga ka wona, mara vanhu va ku vona u kha u ya mahlweni siku na siku. Van'wani va chava va ku a fana nga ha hanyi luya, hina hi swi tivaka ku u hola 99 cents a yi humi na le michinini, u ku mali ya mina hi mina ni swi tivaka ku yi hakela vana xikolweni, because ndzhwalo lowu a ku na munhu un'wana nga ta ni pfuna. Loko u baleka maxelo malamo sathana u ta celebrate, loko u baleka xiyimo xexo vanhu lava va ta cina, mara ni yimela na ha pfala ni ku survive ka weather yaleyo. Nkarhi wun'wani n'wana wa mina ku yo sala 3 months u huma ka sweswo, nkarhi wun'wani ku yo sala 12 months u huma ka sweswo, nkarhi wun'wani ku yo sala 18 months u huma ka sweswo. Loko ku hela yin'wani ti hungutekile ta ha talanga tin'hweti letiya, nkarhi wun'wani loko twa ku vava ku yo sala 3 days u huma ka swilo sweswo. Van'wani u le ku tekeni ka treatment yin'wani va ku byele ku tiyisela treatment yaleyo only for 3 months, n'hweti yo sungula ya vumbirhi ya vunharhu tiyisela u ya mahlweni, xikwembu lexi u xi khongelaka xi ta yima na wena. A ku tsariwe verse number 21 ku ri mara i muxaka munhu wa munhu loyi na loko hi n'wi langutele ku u ta timbeyambeya wa yima. U ku mina papa wa mina va ni traine hi rindzeni ka baku swin'we, a ku n'wana a nga hambi u ri swikweletini u ta hoxa hi xinene na ximatsi. Aka wena ni vona socha ra munduku ra worship tabernacle, aka family ya ka n'wina u nga va useless, mara aka xikwembu hina hi vona munhu la swi kotaka. Survive all the harsh conditions.